You just dey carry me waka since morning. You be agent abi contractor? Madam, calm down. Na me be the contractor wey dem give this work. Na still me be the agent. Okay. Madam, see this place. Look the building. You see this building like this now, this house. If you pay today, you move in tomorrow. Are you playing? This thing here wey go take 5 years before they complete am. Make I come carry my money pay for this thing. Madam, na me dey tell you, if you pay now, you move in tomorrow. Na you go stay for this place? Madam, na only to just plaster the wall o, nothing dey there o. Oga, I no do again o. Carry your house dey go now. Madam, come. You know say your house na 1 million. Oya, come pay 900. I say I no want. Carry your house go. Oya, come, come pay 850. Madam. Oya, inspection fee. Na ise n'azụ gwogwogwo ngwọ. Gwogwogwo. What's up, fine girl? What are you doing under this hot sun alone? Jesus! Lamborghini Urus, I dey match am, I dey match am, I dey match am. Me thank God.